Karom nelikaching honai KarbibAnglong rat pinilabang so video along nangli tumpen PGR VGR aputak Chethan rapeting tung Chethan nam dia prang nili son kachuning rike lalo ilitum social media mate Facebook WhatsApp lapente Instagram punon ilitum enpon paminangji social media along ki post tap lapente bangpan message ke lotap lahaipen same ilitum chere nangji athe lahaipen ilitum akaya long sumkrung tokok tathek ilitum akorte malongkro alangli niliphan message pen apachini lo alangli hemasor phan komadia bang phubang kaike stame message loverity lasilitum chinipa menangji lason mangke ilitum ke chokche asai lo ilitum jongsi hokpet pen chingking tungduk pelotangte itip tipni ilitum kilopen hapun pen jongsi mesen a response long le pelotangte ilitum message kilo bang ilitum intol pangkok nangji message kilo abang bang nang reply play sitame pache jengron bang ke ilitum claim frida nangji kumadne arlo so account along ilitum message lopo hapunat ke arlo sudong dolo ne pin sudong dolo ne apena dong dolo ne aputong dolo ne ilitum chini ne arlo so a photo puama hello hi I'm your boyfriend bang ilitum chokche deji sil hi social media hinat sitame ilitum chere pandang pusinili kado gobe phadsame pachini ponno ilitum KarbibAnglong arlo kenang sot naina ason ke pachun ji ason do bangso asai ke pachun ji phan batai chingwai ponlo bon sita kupi koson lo ne ilitum mesen ang tek ponong lidet hemprek ke hang ponon KSA ka chingrum ponon lapente non PGR VGR aputhak ponon kupi koson lo ne chun pobon pupot chun chedetiti lason si PGR VGR along sitame eviction po pu ka chingwai sitame ajirding piglo bon sitame non puta eviction claim pon pe che song at chingwai at resolution sitame che para at sitame mong iting ason si ilitum dokoklo ilitum isiasar lamthe chini lo actions speak louder than voice copy aphan alake monit atuma sai ki claim henlo a hok pet a out adur mate alang litum aning ke matha pu phan si labang so asar lamthe jongdam lo lasa mechanism ke claim ke ba ke litum pina pen jeng ko laben eviction notice ka pina pen people la ke na tum han bai da klasa pen Chiparai et pen la pente eviction po pu ningje det pen api copy apot si claim hai hedet. This is a big question. A question topic. Copy pi poilitum matha dam sinang mate munthi dam sinang. Number 1 lake kari chavedet loma. Kari chavedet loma pulotang te ilitum heriduk loma. Bangso eviction ke claim jipan ilitum heriduk loma. Number 2 lake Supreme Court pen order long lidet loma. Na pente Supreme Court order nang vegjima. Mate labangso a process bangso eviction a process ding pikma mate labangso area wood bank mate corruption lahai kadu kabe apodma ilto matha dam tabret meme lahai pregjam ilito malong acquisition do koglo kupi podma koson podma ilito mamen karjulong penta chini PGR VGR along le pulotangte lake sarkar government mate ilitum autonomous council under along le lake badus tame hadak do ponong le bon same kupi aporsi klempon hahidet dak munit dolong li poadi munit dokok lake ilitum chini loke lake kichok che asailo bon same ilitum la chini dera phisitame kupi koson ilitum klempon hahidet kupi aron si dak do olang ilitum ke mathai bidi du to that iltum hamjong si komane nang bulo pulotangte iltum thegdun long lok lo pulotangte o lage kichok chi asai ke po iltum ne phit si iltum insai phitji lason tak tak si hadak same sarkar long lilo hadak munit dolong li podium si munit dokoklo lasi kopi po si ilitum labang so sai bang ajak thi hekpen ilitum claim pon ha hiderlo ilitum asar jai kathar alang li kopi lakaning chike ilitum langdam sina la autonomous council dum sila PGR VGR along like eviction fake nahi lake laga meeting edo ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation na 1886 are run along section 18 along ke tokno haladak ke toke forthwith eviction nang ipu notice ta pinang ni buharake athema lage government along li lage rat along li buchini lor loge PGR VGR ke lasi hala dak per je eviction vek nahi lage amunit kopi ma alam dalilo lage tribal domang eviction nang ni pubote do hadaw mang alang li pulo Assam Land Revenue Regulation Act 1986 section 18 along toklo
labang so eviction ji aphan notice tami pinang ne pusi alang lihin pen ningje ponno lasi komat si ahok ma komat si ahok hemai litum apor si litum phanang than ponko lapen the HAD minister Jogen Mohan alang li assembly along kopilakaning je litum langdam sinang যে আমাৰ এই কাৰ্বিসকলৰ সাহিত্য পৰিষদত পৰা লাভ কৰা আমি তাৰ পৰা পোৱা তথ্য অনুসৰি আমি ক'ব পাৰিম আমি যেহেতু ট্ৰেন্সফাৰ্ড ছাবজেক্ট আমি পোনপটীয়াকৈ তাত এভেকশ্যন কৰা এলটমেণ্ট এইবিলাক আমি ক'ব নোৱাৰোঁ কাৰণ তেওঁলোকৰ কাৰ্বি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তেওঁলোকৰ এক্টিয়াৰ ভিতৰত এইবিলাক 1155 নাম্বাৰ্ছ কেঁচা ঘৰ বনাই তাতে এই PGRত বেদখল কৰি আছে যে ছাবজেক্টটো যেহেতু অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত তেখেতসকলে ভূমি সংৰক্ষণ কৰা তেখেতসকলে যেনেধৰণে তেওঁলোকৰ কাউন্সিলে ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে তাত তেওঁলোকৰ সেই বিভাগৰ ছেক্ৰেটাৰী আছে আণ্ডাৰ ছেক্ৰেটাৰী তেওঁলোকে গোটেই বিষয়টো চাই চোৱা কৰি আছে কাৰণ আমাৰ অসম চৰকাৰে আমি পোনপটীয়াকৈ যিহেতু তাতে একো হস্তক্ষেপ কৰিব নোৱাৰোঁ কিন্তু এটাই পাৰোঁ যে ল এণ্ড অৰ্ডাৰ ছিটুৱেশ্যন হ'লে আমি কণ্ট্ৰল কৰা আইনসংগত কথাখিনি আমি অসম চৰকাৰৰ হাতত আছে গতিকে এই কথাখিনি আমাৰ সন্মানীয় বিধায়ক তথা বিৰোধী দলৰ দলপতি দেৱব্ৰত শইকীয়া ডাঙৰীয়াক আমি জনাইছোঁ আৰু আমি বিষয়টো সন্দৰ্ভত আমি যেহেতু মই HAD মিনিষ্টাৰ হিচাপে পৰিস্থিতি যাতে নিয়ন্ত্ৰণ কৰিব পাৰি আৰু তেওঁলোকে যদি নিজে কিবা পলিচি বনায় সেই VGR PGR মাটিত তেওঁলোকক সংস্থাপিত কৰিব বিচাৰে বা কিবা পলিচি কৰিব বিচাৰে সেইটো তেওঁলোকৰ ভিতৰৰ কথা Nelia samis banglan thegwe bon same nilida kachini dam ke KarbibAnglong along le la ke council under sidolo council atum kopi ma decision ke en pon mate ke cheparai pon labang soteng ben selang litum ke claim ji phan ajakong dolo bu selang li je pon daga video clip mate HAD minister Jogen Mohan alang li kening je ateng si elitum kse asongja po lit song rong phar alang li ning jelo bangso PGR VGR along le ke tharli ji phan ke council atum ajakong du pusalang lihin ben same ningje ponno minister Jogen Mohan ta alang clearly nije dako long le ajakong ke KarbibAnglong autonomous council long sido la ben khala daking pun se jokun lagi KarbibAnglong autonomous council ku pisi ka che parai ma khala ka che parai ting sing lit ndak alang lihin ben same puthot pachini ponno non kewang ji 11 July arni alang litum kaching wai do ponji pusi pulo la si copy koson pone a result ilitum chonghong ding lo nang lapente ilitum ACM copy lo kaning ji ke non head jong ke alang li pulo law and order a support nang ji lapente Supreme Court order ting si alang litum notice pipon po lapete eviction po pusi alang li pupon lo alang li puthot puthulo special cell ahin pen matela komane ARO barim pen alang li pen report pidet api 15 days api alang litum bangso eviction claim pon po pen special cell ato bagi satera aprang ARO barim alang tum report nang people lapen ke ide po pen ke kathangli dia phan hukum pon dia phan se pen tekorisa elitum ACM ningjilo non kewang ji 11 July arni a meeting KSC tum ke phapon a meeting labang so putha alang ni chini o e busi alang ni ningje pon la se elitum ningta oi meme ningta duk meme elitum along lan jakong kaveloma chokchi pwadi man sameli kaningje iphane jakong avida son simandet elitum PGR VGR elitum rights do vek kiplung nangji ke thali nangji rights do vek adim ne ke elitum jakong avidet pulotangte elitum hemprek ke hangchi bang ke imangta hemaning tung to delonin ke ningkan kwan pene hemprek lapente pregjam a party a political party tum stame bangso agenda ke en penalang itum politics same pathu ilo adhe tum haita haipon lo bon sitame claim bon pe kopi ko sono nekedam tang LCC sipamela kai hud stame claim bon dekdelo lapente congress akai hud stame claim bon dekdelo lapen non BJP ke alang itum sitame claim bon dekdelo so sini di thekdam lo mate non ke bang journey alang itum claim bon detai ji bon same la bangso PGR VGR puthak ni claim bon dekdele ko son si hemprek asai le alang itum claim bon thekoma bon same ni lining thelo bangso PGR VGR puthak alang itum prapchin pen claim po pusini lining theper piklo ilitum chonghong ding nang cholang prong nang lasini likai ki sta meaning je ver ilitum kematha je pa pregnant ji jong si ilitum KarbibAnglong arlo non ki claim ke dam jong si ilitum ning sam se pulutang te ilitum ka je pa preg khan si matha nang ji
ahok lo ilitum ke matha chepa preng tung te ilitum ke matha kai ki koson ma lason si ilitum ke matha ver kang tu bon same ke me senji phan ke ilitum ke matha chepa prek tung te sita me ilitum ke matha sita me chepa prek nang kok po athe ke me senji a phan ilitum sacrifice vek nang ji political party made political system sita me ilitum ke lar jiban se me matha nang ji ilitum hago pe nilige congress po ma non puta nige congress si nilige jogi po bangke chok chidet po mate ilitum a prang pen hago pen sita me cpm sdc po ma latum phan si jog bet bang chok chidet po mate ilitum bjp hago pen same bjp pot nilige bjp phan si pwer po bangke chok chidet po ilum jong si a system chok chelang polutang te ilitum ning cheber thipen si ilitum ko mada party si ke mesen ma ingwai si alang litum phan si pahai nang po lapen alang litum phan same at least one chance it tip ki a chance pe me la pi det pe na pi dong se alang litum same claim pon pe protang te la ke kaprek phan litum kilar pe daja kong do litum ra daja kong democracy ke ra daja kong ase litum ra tum aja kong thepik la inut isia woods same litum ador so pick ador thepik pon same litum wa system ang chini pa mene lang karbi ang long ke claim ke dam pon ahok pet pen choklim loma choklim lema choklim pulutang te choklo non combat phan manang di pahai bom pidun bomon jogdun bomon lake objection ke thang ta belo chong si ke chokche thek mon long lo pulutang te ildum kelar nang di ke nang so tasi choklo nili bangso video long soi tap pig lo dak chok chigele le sami do uthai lo asi dia chong lo nang ni tum ben nili ning de chok sian sami nang ni tum dia pon tha tapede putho da video long itum chong thunang do me thak me ka